Seulement une vingtaine d'années après la découverte de Harvey, le drapier, mais amateur passionné Van Leeuwenhoek, découvre et décrit à l'aide de sang d'oiseaux et de poissons les premiers composants du sang, les globules rouges. Il utilise alors un microscope qu'il construit lui-même et remarque que ces petits disques biconcaves sont extrêmement déformables pour pouvoir passer dans des vaisseaux 2 fois plus fins qu'eux. Il arrive même à donner une mesure approximative de leur taille, 25 000 fois plus petite qu'un grain de sable. D'autres savants européens partagent ces découvertes, mais l'hématie reste une curiosité dont ils ignorent le rôle. Il faudra attendre près de 200 ans pour que l'hématie accède au rang de cellules sans noyau dont la fonction est de capter l'oxygène au niveau des poumons et de le libérer au niveau des tissus. Petit à petit, les savants découvrent que ces cellules naissent dans la moelle osseuse, qu'elles sont composées d'hémoglobine et de fer et qu'elles circulent en plusieurs millions par millimètre cube dans notre sang. 100 ans après la découverte des globules rouges, c'est au tour des globules blancs d'être décelés. En 1768, un ecclésiaste italien, Lazzaro Spallanzani, découvre les 3 types de globules blancs: les polynucléaires, les macrophages qui capturent les particules étrangères et les lymphocytes qui sécrètent les anticorps. Le 3e composant du sang a longtemps été pris pour des poussières de sang, mais son rôle complexe, de mieux en mieux connu, est découvert en 1874 par Sir William Osler. Il trouve qu'il existe des cellules appelées plaquettes dont le rôle essentiel est de rétablir la continuité d'un vaisseau sectionné. Elles permettent le premier stade de coagulation. Le plasma, qui représente à lui tout seul 55% du volume sanguin, est chargé de transporter les cellules sanguines, les nutriments et d'éliminer les déchets. Il peut donc être considéré comme un miroir de la santé, car chacun de ses composants doit rester en taux constant, comme quoi les anciens n'avaient pas totalement tort.